eu ainda estou esperando por você, esperando por você. And like we want to feel like we're rising. Você. Yeah, so it's okay to be a little late. A little late's kind of okay, cool. It's okay. Want to feel that. I'll conduct. Okay. So esperando por você. Esperando por você. Esperando por você. Yeah.